Halo bosku, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel gua Erik 525. Di depan gua ini ada Ninja R. Kali ini gua mau bongkar, mau ngabret Ninja R. Tonton terus videonya dan jangan lupa like, comment, dan subscribe ya. Every time
Remix by DJ Opus. Sama teman yang lama, sama pacar ADF kopi.
ya. Nungguin ya. Ini dia penampakannya, udah dibongkar, udah acak-acakan. Ini tinggal proses selanjutnya, proses pengelotokan cat. Ikuti terus video ini ya di proses selanjutnya. Terima kasih yang sudah menonton video ini. Jangan lupa subscribe-nya. Salam kuku ireng.